Buenos días y bienvenidos a mundoamoral.es. Widens autem turvis ascendit, in montem et cum sedisit, accesserunt ad eum discipuli eius, et aperiens assumpto cavat eos dicens. Beati pauper spiritu, quoniam ipsorum est regnum celorum. Beati mites, quoniam ipsi possidevunt terram. Beati qui lugent, quoniam ipsi consolavuntur. Beati qui esuriunt, et sutiunt, justitiam quoniam ipsi saturavuntur. Beati misericordes, quia ipsi misericordiam consequentur. Beati mundo acorde, quoniam ipsi Deum videvunt. Beati pacifici, quoniam fili Dei vocavuntur. Beati qui persecutionem patiuntur propter justitiam, quoniam ipsorum est regnum celorum. Beati estis, cum maledixerit vobis, et persecuti vos fuerint, et dixerint omne malum adversum vos mentientes propter me. Gaudete et exultate, quoniam merces vestra copiosa est in celis, sic enim persecuti sunt prophetes, qui ferunt ante vos. Vos estis salterae, quid sisal evanerit, in quos aeletur ad nilium valet ultra nisi, ut mitatur fores, et conculcetur av omnibus. Vos estis lux mundi, non potes civitas, abscondi supra montem posita. Neque accendunt lucernam, et ponunt eam sub modio, sed super candelabrum ut luceat omnibus qui in domo sunt. Sic luceat lux vestrat coram omnibus, ut uideam vestra bona opera, et glorificent patrem vestrum, qui in caelis est. Nolite putare, quoniam veni solvere, legem aut prophetes non veni solvere, sed adimplere. Amen quippe, dico vobis, donec trensat celum, et terra iota unum ad unums apex. Non praterivit, allege donec omnia fiant. Qui, ergo solverit unum mandatis, istis minimis et docerut, sic homines minibus vocavitur in regno celorum, qui autem fecerit et ducerit ec magnus vocavitur in regno celorum. Dico, enim vobis quia nisi avundaverit justitia vestra plusquam scrivamum, et fariseorum non intrivatis in regno celorum, audistis quia dictum es antiquis non occides, qui autem occiderit reus erit judicio. Ego autem dico vobis, quia omnis qui irascitur fratis suos reus erit, judicio qui autem dixerit fratis suo racca reus, et concilio qui autem dixerit fatue reus, erit genaignis. Si ergo offeres munus tum ad altare, et ibi recordatus fueris quia frater tuus abet aliquitas versum te. Relingue iui munus tum ante altare, et vade pius reconciliare frati tuo et tunque niens offers munus tum. Esso conscientiens adversatio tuo occidum, es in via cum enneo forte tratate adversarius judici et duces, tratate ministro et in carcere mitaris. Amen dico tivi non exiesi nec donec redas novissimum quadrantem, audistis qua dictum es antiquis con nome caveris. Ego autem dico vobis quoniam omnis qui viderit mulierem et ad concuspicendum, eat ims moecatus es eas in corde suo. Quod si oculus sus dexer scandalitza te, eureum proice abst expendit enim, tivi ut pereat unum membrorum tuorum quam totus corpus tum mitatur in gehenam. Et si dextra manus tua scandalitza te, abcide eam, et proice abst expedit tibi ut pereat, unum membrorum tuorum quam totum corpus tum et in gehenam. Dictus est autem quicunque dimisserit uxorem suam det, illi livellum repudi. Ego autem dico vobis, qui omnis qui dixerim uxorem sua expecta fornicationis, causa facit eam et macariet qui disam duxerit adulterat. Iterum audistis quae dictum es antiquis non periavis redes autem domino juramenta tua. Ego autem dico vobis non jurare omnino, neque per celum, quia thronus Dei est.
est tot ergo quos perfetti sicut et pater vestris calistis perfectus est.